I kynat wa jur bha iwa da jia ha Bangladesh da wanrah i chibun i chah tympra ki thaw ki bhaw. Heiwa ka Indian Cultural Centre kawa em ha Dhaka, Bangladesh leh da chah thang ko, wei u mot dur yong Tirot Sing Syiem uwa da pynyeiñ ha pchem kani ka thaw da chah tympra u phrai. Ya uni u mot wa da pynlut da ka sorkar India, da wai wei pynyeiñ ha katai ka centre ha ka 16 tarik u Thohlakhmi Feb uni u snem, tangwa hapoh 6 bnai uni u mot da chah tympra noh u ha kani ka yakhih ha Bangladesh. I booh ya u mot ha Dhaka man ko kam ka dak wow kynmoo warom ya uni u khlaw wait ka ri Khasi, uwa man u syiem ka Hima Nongkhlaw, uwa da chah kset ha Dhaka ha kitu ki por. Ha ini wa jia ha Bangladesh, ki Hindu kiwa man kam ki khian paid da chah thombor ki, heiwa ki yung ki sem kamjooh ki dukan ki da chah lute ki. Da em leh ki temple Hindu kiwa da hap wow yada da ki bru niam Muslim, iwa da jia ha Cumilla. Kawi ka temple ka ISKCON wa em ha Meherpur, Khulna Division ka Bangladesh leh da chah thang ko, deilang wa kawi ka Kali temple, wei da antad wa waroh da em san tylli ki temple wa da chah tympra chah thang. দাদা অগ্নিকাণ্ডের মধ্যে এই জগন্নাথ দেব, সুভদ্রা মহারানী এবং বলদেব অক্ষত আছেন। জয় জগন্নাথ স্বামী কি। দুর্বৃত্তরা তারা আগুন দিতে পারে, কিন্তু ভগবানকে তারা কখনো কিছু করতে পারে না, এটা তার প্রমাণ। হরে কৃষ্ণ। ভক্তমণ্ডলী, আমাদের